Kardom Karbi Anglong, pini abangke kadokave aphan sitame Karbi ningkan kimi kardom pajirlo dei, don marli kadokave aphan. Rong Pathu Aklam along, Den Arong Unbe Rong Pathu Aklam along kimi hadak chu a-program kepati pon mate kebi pon do. Lasi lungkan ta bi pon thai pon don marli. Lasi non neli hadak adim aklong pale dunji lapu anlo, lasi kadokave aphan sitame nanglangdun bomnon. Laso vlogs interesting piji, lasi kecheng mejut nanglangdun thol thot atum. Lapen ke kadokave sitame video lang sente share noi, lapen like, comment bang nangtum tengne der na. Tangte don atum, non bang neli adim aklong ansi pangmu. Kardom Karbi Anglong, puthot jonon ladak la Unbe Rong Pathu Aklam along neli dunji a-gate bang lahelo. Kardom don marli, non bangke jo ladak Unbe Rong Pathu Aklam along adim aklong neli pale lo, lasi la hadak lo adim bangke. Adung pen sitame nangtum aphan paklang mo don marli, kadokave nanglangdun according jo don aphan sitame, lasi non bang neli adung pale puthot nanglang. Kalo, pakabu. Namsai lang bo. Ta, ta, ta. Lapu Ingti 5 Vlogs dak ta dolo. Kadokave aphan sitame pachini ponlo, selfie point to don atum. Lasi lang kono lapen ke. Unbe Rong Pathu Aklam along edi don atum, lasi kadokave sitame pining ave abangke lungkan amalin sitame dak kedeng pon do mate kebi pon do, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, nanglangdun thom mo don atum, non abangke ladak edi chekat. Non abangke last lo, padusi lo, kojang tum chekat. Karbi ningkan kimi non abangke jo lapu Ingti 5 Vlogs na bai ni, mane ini pro. Jo. Bai ni, bai Ingti 5 Vlogs la tame lo. Damtang si gong lo, lapen ke non neli dak adung do la selfie point edi. La selfie point non dak bonai bom la, ladak kami berarti non abangke tangte lapunat meeting mate masap lo kachethan ajai me kedeng pon do, lahai along sitame nangtum aphan nanglo sapam paklang bom, kadokave aphan sitame choro palpik lo, lasi nanglang bom tangte neli nangpaklang bom po kedo-an asonte. Meeting over. Diphu, Karbi Rong Asar Amei, Nomati. Rat angno chepachini kepasi chini rilo. Lapen alangliphan sitame manteng kethenei Karbi poho pen kalchu kepasi. Kongjeso Rongpi, Karbi Rong Asar Amei, Kongchunbang, Nomati. Wangte. Rat angno chepachini kepasi chini rilo. Lapen alangliphan sitame manteng kethenei Karbi poho. Lapen uthalang, ilitum Onbe Rong Arong Asar, Sar Kamsing Bey, alangliphan sitame honjai lang vang pen chini aphansi chini rilo. Lapen alangliphan sitame manteng kethe Karbi poho pen kalchu aphansi. Bidya Sing Bey, alangliphan sitame honjai lang vang pen rat angno chepachini aphansi chini rilo. Lapen alangliphan sitame manteng kedo Karbi poho pen kalchu aphansi chini rilo. Aphrang siger. Pathan nangkokji apotsi neli lamthe la. Riso ejang pen patin pipon. Ningkan kini kepon lasi kecil, kengelo. Choro par. La 11:30, ladak 11:30 apor lote mid day meal. Batu agha ghonta. Nithom lasonsi nangadu. Karbi lake ningkan kimi kethalon along. Nai pibomlo, lapen school si neli kimpon bomlo pusi alangli. Laki nai koi ra kethom, aningkan ningkan kimi neli ahin pen hirjume angsi pajirlo, ansi neli lamthe ingdon ko, kardom. Kadokave aphan neli ahin pen aningkan kimi ahirjume lapen akardom pajir-iklo. Pini ladak neliphan la Onbe Arong Riso Nimso Terang alanglitum nangchopha apot ning aklong pen choro-iklo. Teachers atum along he la nanglitum chipur sudden visit damnai, non abang ke advance pen pudet po tang chithikdet. Armung si chelang rong di ahormu abang ke. Ta sobo si joi joi bang class room damjui nangji, anu dam liklik nangji, dak teachers atum cheklem ma cheklem klem ma. Non abang advance pen chinidet. a group pen a media pen dampo, o chinidet EM ahise, CEM ahise pu abang non ke chinidet ta ason kali. Anvet gari chethap thon koso school ne dam chininedet nang school teachers atum abang. Di laso bostu, lasi teachers atum kam chiklem achiklem klem ma, la gom-ik longpo karon nelitum koloman la Gunotsav la nelitum kedam. Di laso Gunotsav hai dam, teachers atum akam chiklem pakka ke. Latum school ta chedamde haja je class 4, class 5 osomar asuriji kokho thekthe. Di, osomar kaporhi kabuji ke kom hek ke guardian atum apap do. Guardian atum chelangle jor sita osomar kokho pen sor osara ABC ke thekthe lake teachers adaito. Kopi apot government atum nepnedet laso ahormu abang ke, lasi laso ahormu abang chiklem nangji. Di, aro teachers atum ke kaita ning chipini dorma aphan kam klem nangji ilitum ke. Teacher ke isi bhari noble, kopilo puji, isi profession lake, isi service lake. Ilitum jodi school nangtum Hindi kitab along ta lang tame, Tulsidas asakhi along lang tame, kechengcheng award lo, Guru Gobind to ek hai, duja yeh hai akar pusi nanglitum longji. Guru mane teacher, Gobind mane Arnam, to ek hai, ingnurvet latum ke, teacher pen Arnam ke isivet, duja, hini, yeh hai akar, mane la abang, a form si hini chot anat, Arnam pen teacher ke latum ke isivet lo. Karon teacher ta kapame, Arnam ta kapame. Di, laso bostu laso ahormu si lasi teachers atum ke chiripik nai kecho kedo, lam kaningje ke, kedo kethak, di, kachi-i kachingthang. Chara pita teachers atum ke chiri nangji. Ne, ilitum ke, neli master ani pu amat, ne theklo pu amat, arnivang ta hor kejun, tikha pulote kosonlo lake. Chokche dei ke di. Lasi lahai ahormu ta chelang nangji ahormu abang ke. Aro dolang kita man sita daksi teaching staff abang avedet masi neli ningje thekthe laso ahormu abang ke. Lasi lake nanglitum ta la chelang, itum government ahin pen sudden visit si pinam nangji school along. Aro koso isap ma neli pai ta LP school master ani. Neli ke LP school master ani adormaha pensi la nangling monit kacheman di, inut I'm extremely proud. Di ne pai ke inut LP school master ani pen. Aphi ke headmistress isap retire lo. Hala ne nangkethan ateng pu pulote, EM atum abang vangpo, nelitum hem abang jok aleng thita abang. Normal lo ke abang nelitum hem ke. Hala dak vangpo, ha hem dampo, a EM abang hem si dokok ke. Di, hala alogot EM ba CEM abang jok monit aphan cheponpe te inut monit aphan chepon kaita. Hala lo school inspector. Bang jok a EM CEM ta cheponpe ta kachepon school inspector. School inspector ke nahok kacheponlo, bang jok a EM non, bang jok CEM non school inspector kaita gari thapon thoro lake. Dampo, hem dodamkokpo, school inspector aphan school toipo, dak class anamon. Non amat. Di, non pu puson di o EM sir vangpo, sakuri to churi lappo hadak sa phidun pak kali. Halaso school inspector aphan class enji. Teacher sumen, hala class endet, hajadet, okay lo pu ansi, neli pai la master ni bang, hala sus pulote, laso ahormu like, osomar atum jodi involve pen pulote, lake menang nelitum dak longri longpat kechingthurji di, aro Karbi Anglong sikuni prak ala kami chingki chingvai pute, than chimum thuik na, tapi pini abang ke since, ari, an lam abang ningje pakka o thekthe lo pini abang ningje no dak lo alam abang lipi ma non dak abang nai phu pek dak ya situation. Riso Nimso Terang atum aphan pini adim ason nangkachupha ke. Seta komatne jut man tuni students pen det di, jodi nanglitum meeting party pute hala abang ni abisi si kibaji karon study ke janle punon halaso ahormu ke osomar atum ne thek nangji, ne un nangji, ne chini nangji pu osomar atum amethang pen jodi laso ahormu tete pu pulote porhi nonpo, porhi nonpai, to te porhi nonpo ili kipu ke, latum charlile. Ala kipu charlile, halaso, aso ahormu abang aphan osomar atum si chingki nangji laso ahormu interaction abang ke. Lasi thektheni ni kopi ma do mo. Man tuni jodi osomar atum interaction long pulote definitely neli klemji, aro adim ta do, chu elong adim ta dunlo hala dak, bang osomar atum aphi phone nangchukuri, nangchukuri. Koson son ma pu neli kaita guidance pi, mobile number pidetpo, arleng on parong non, neli ke isi do, extra WhatsApp number ta do, halahai pensi neli interact kori bom titi osomar atum aphan. Lasi mo jodi man tuni exam hai jodi opportunities longthu pulote osomar atum pen abang si interaction si neli kabisi ning karongji, lasi neli lam ke pini la-an si ingtoniklo, kardom. Chorolo, ilitum chief guest akehaipi Doctor Harvi Tika Tharpi, alangliphan sitame ilitum aphan jumisen jumisen alam ekethan pon thek apot suri suri akardom pajir ponlo, kardom. Kardom don mali, non abang ke jut-etlo la meeting abang hedi, meeting abang jut-etlo, lapen non abang ke jo kadokave aphan paklang ponlo, completely tanglaplo, lake selfie point, don matum mate camera chutuli mate chuthai adim lo don tum lagi. Paklang ponlo, lasi pini ave jongsi mani nanglang dun abang do pu ta hedi, ladak lo, chuthai adim lo. Non abangke amonit ta kisuman abangke prat jaijai lo, prat lo. Lapen puthot angko ningve lunkan amalin mate lunkan tame kebi pon dokok mati di, lasi laso abang mate monit abang doji. Sita neli abang non kedampo pulo, lasi kadokave aphan sitame nanglang nungve korte ingjir do-an aphan sitame choro parpiklo, lapen an apor nangpajutdun lapen ke lasi suri suri ningkan kimi kardom pajirsi pini ke nanglitum aphan. Bye bye.